Уӕлахизы боны кадӕн кадджын уавӕры арфӕ ракодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты алыхуызон национ ӕхсӕнадты ветерантӕн. Мадзал арӕзт ӕрцыд Хӕлардзинады хӕдзары. Национ ахастдзинӕдты фарстаты министр Цуциты Аслан хистӕртӕн загъта арфӕйы ныхӕстӕ. Уӕлахизы бӕрӕгбоны фӕдыл фембӕлдтытӕ аразынц ӕрвылаз. Ныридӕгӕн национ-культурон ӕхсӕнадты баззад 13 ветераны. Скъоладзаутӕ сын бацӕттӕ кодтой концертон программӕ, ӕфсӕддон зарджытӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ театралон равдыстытӕ. Концерты кӕронбӕттӕны ветерантӕн саккаг кодтой лӕвӕрттӕ ӕмӕ сын раарфӕ кодтой. Йе нӕниздзинады тыххӕй йӕ бон бӕрӕгбонмӕ ӕрбацӕуын кӕмӕн нӕ бацис, уыдон дӕр ӕнӕцӕстдардӕй нӕ баззайдзысты. Бирӕ нал сты, хъыгагӕн, бирӕ нал сты нӕ фарсмӕ нӕ хистӕртӕ. Ӕцӕг хӕсты быдырӕй чи рбаздӕхти мӕ куы рбаздӕхти, уӕд та куырыхонӕй, хъазатонӕй чи фӕтухӕн кодта Советон Цӕдисы уыцы хистӕртӕ. Азӕй-азмӕ дардӕй-дарддӕр кӕнӕм уыцы бонӕй, Уӕлахизы бонӕй. Абон рацыди 73 азы уыцы бонӕй. Ме уӕд хъуамӕ мах дӕр рох ма кӕнӕм.